Tuni hi chapa Boichung toh keini bou kahung kondoh ahitai e. Anu kina jao le, a u teni naodon in ngah in he, keini hi natonga thinglhoh a kahung hon ahitai. Boichung jong hi alunghel thim dan hite, a u teni le anao mu lou phat na. Nalunghel ahitai. Akimitsah dan chu hi ha. Khochung kimitsah chu ve vo. Chu ho, aja. Cha chu nei vet ji chu na yo a chu. Nalunghel am? Oh, nalunghel am? Oh. Nalunghel am? Asa lunghel a dan ta ho ma hi. Kiss ga bol o. Flying kiss ga bol o. Kimitsah ho. Nga kingai nge na chunga. Yo ko ti yo, ipi da ali tha ha. An bol kit. Nan bol. Mit phelou te. One, two, three. Ka jo sa te kichep le chu. Ichi kit di ta. Chi lou lai ding. Ka jo sa, ka jo pai. Ka jo pai. Ale kichep phat kit ham. Ha? Henge. Kichep phat kit ham. Henge. Henge ti lou ni chu. Ale hung ta, chi kit ta ti o. Ka he. Ale i tou nalai ding. Henge. Henge na. Ka jo sa. Ei ha. Ni ve. Ya na game ni do. Oh. 100 na. 100 chu iti a i kichai di hi. Ngo chi kit ta te. Ka kipat doh kit hon te e. Lang lam tou lang a hi. Lang ho a hi. Thing kan po tou ding ama hin. Gat i hung bol ji. I changa i ga hi sanga. Ama toh i ga hi a Boichung toh i ha i ga kihoulim lim a i kidai dai le. Dai ngai. I vel lam jong kihe ji lou. Phat chi lam jong kihe ji lou. Ji a chu ka nung an ji. Hung loi loi o. Hung ma ni kihol dam. Oh. Ha? A sung loi loi ji tang o. Nat khat khat na hung lou di tu. Hung loi o. Ai, ai, i ja he ma. E be lo sei tu. Nge hi de. Hi bang ne i ja a. Lo sei pu. Ne nu nom. Kung fu ga bol kit no khat ve. Ka vet nom ji chu. Ka vet nom ji chu. E pau chi loi loi te mo. Ka den he nge gol pa. Bhai sahab. Tuni na nu le na u ho um lou chu na lunghel ai. Oh. Oh. Na lunghel am? Thing na put di he na. Ipi da o. Nang na. Kei di jong he tha di ta ka. Ka het tha ding na pu, ka pu tha ding. Jon chi ho. School kai va di ta ya. Ka kivop pi loi loi lou le. Nu nom pu ho. Na nu nom pu. Azo se he. Nu nom pu. He pau. He pau farmer. Farmer he pau. I kivop hon chu nop dan na. Na. Nom na sa chu na. Nom nge he de. Nisih le hung ji toh kei koma. Ipi da o. Ha? Dog di. Lekha chu koi jih ham? Mihem la. Ha? Mihem la. Koi mihem o? Nahin het lou le. Ti loi loi o. Gei val di tu. Ti loi loi tung o. Ti loi loi o. He kati iti le ithun di ong ti chu na chi le. Nu ji hi tang o. Oya. He kati o. Chi loi loi tang o. Chi loi loi o. Nom nasa ai chi na chu. Oh. Chi loi loi o. Nom nasa ai chi na chu. Oh. Nom nasa val ta. Nasa angi ahi de. Kin jong nom kasi hi na kitong ding. Nang chu ile na natoh lou di chu la. Katei, katei, lou hung kilut pa le. Mot na min den ta ho. Ha? Munthi ho jong pa pan pan ta e. Ila vah diu ti munthi ho jong. Chi mot. Chem chu. Ngai o khat ve. Wow! Aisa! Noi langa leng lheh e, ei. Ei. Wow. Hoi val jing e color jong chu. Hello, hello, hello. Tuni hi Miss Choi jong lhaphunga kal. Hello, lha ta. Khat la. Ni ni o. He, ha ngol den ta hu jong lhaphunga. Chi bo hu na. Chi chu na lo lo di ta na. Hung kum to. Kifel sa he. Jong lhaphung kala pang ji he ma he. Ga pu lha tang o, voi han. Ka sam hi jing. Acha, acha, acha. Acha. Ale, ei, ha, sangkhol jong chu. Kihat sa ho na. Yo, na jong lha choi. Na jong lha lo na. Chi ga sut lha he. Lai chunga ho kala, ei bon kikal ngap cha lo va. Mani kiban doh kit. Anun lo vo, lo vo ati a kingap cha lo va ma. Ani kiban doh. Apo ani kihon de he. Na jong lha kilo chu. Opi uve. China suma kikoi ta. Acha khon kan tho da. Cha, ka ngai nom. Ga tho ta ngo. Iti tai. Dang khat vea ka doh ji banga chu part 2 ti chu gangchal chala kan doh. Na min ipi ham? Ale kan sei di khat tia chu bol ta. Mit. Gangchal chala di. Mit. Na kui. Depang, kam, kol. Bol tang o. Bol o. Mit. Na kui. Kam. Depang. Dish. Bad hon khet ju. Ti ho na um ta so. Kan khet do jo ngai tang o. Chik. Hatu khet ba. Hatu khet ba. Tuni chu chapa toh. Keini seh seh. Keini seh seh. Thinglhoh a ka hung hon a. Be thingpo a hung ai bou chu. Video nop nop na kan bol hon hin. Ban lang le vang. Video nal tah tah in sem kit diu hi na ngah hat te. Tuni chu anop nop na a, ama jong hi school kai vah ti hitai a. School kai kah ti a chu video khat kan sempi hi ka hung mo kidai dai hon. Bol hi, he, bol hi tang o. Bol o, ka jat chu. Hichan chan ahi tante loi te ho, chipa hi agilou behseh ni. Mi ajel jel e. Hichan chan ahi tante, bye bye bol doh taute. Bye bye jong ti bol doh de te. Bye bye bol o nang. Bye bye ham ti chu, chi ipi ham. Aten bol tang. Bye bye. Kiss. Atubal.